Hey guys, welcome back to my channel. Aji bi apni khan lote video ekta ami dikhai dibo koi na ase de, moi la bagan aji apni khan ke dikhai dibo de, aro etu beans khan bi etia toh ulai bole hoi ase, hey, apni khan ke dikhai dibo etu laga beans ase, etu khan ulai ase, olop solop tu na, etu khan. Aro etu khan bi ase. Beans tu. Pani giri giri kena aji toh jabole napare. Ghor te bohi bohi kena etia apni khan ke moi laga bagan laga saman khan, sabji khan, beans khan dikhai dibo koi na, makoi ghas khan, squash pata, kumra pata, etu khan ase de, etu khan ase he beans bi. Pani giri giri kena jabole bi napare ho, giribo nisina. Etu khan ase he beans khan. Bhal pra ulai. Etu khan ase. Bagan te sabji khan te dibo lage. Bazar jabole mon nathaka time te bi pakai kena khabo lage. Moikhan toh bosti te thaki ase. Etu karne upai nai. Etu khan ase he moi la bagan. Kumra pata khan bi, squash pata. Moikhan ke dikhai dibo. Oi, etu khan ase squash pata. Squash pata toh moi toh nachinge. Etu khan ase. Jaga toh bhal nai toh, ama la jaga toh. Pura pani giri ase, giri bole moi bhoi hoise. Etu khan toh kuba ase. Kumra pata khan, squash pata khan, etia toh bhorta ulai ase. Etu khan ase de. Sai kena moi la channel bhal ase koile, apni khan subscribe kuri dibi, like bi kuribi, share bi kuri dibi de. So bye bye, thank you.